Kulapho uYehova ayimisele khona intsikelelo. It is where the Lord commands When the it. brethren dwell together in harmony. Xa abazalwane behleli ndawonye bemxhamla. And bathandekayo, we ought to strive for harmony. Kumele sibe ngabantu Because when we abafunayo. strive for harmony, Xa sifuna uba mxhelamnye, we benefit pleasure, sifumana ulonwabo, we benefit joy sizuza uvuyo and blessings. neentsikelelo. Hallelujah. There are many vehicles, okay, Zininzi iimoto that we use as a church iindlela esisebenzisa njengebandla where we encourage apho sikhuthaza these moments of unity. Olu hlobo lobunye. For example, Umzekelo, I'm always encouraged when I see this team. Ndiyakhuthazeka xa ndibona eli qembu. When I see how they interact, Ndibona indlela abadlelana how ngayo, they support each other. indlela abaxhasana You ngayo. must do yourself a favor one day. Zenzele ifavor ngenye imini. Come and see them when they practice Ndizobabona xa bepractice and see how they correct each other in love ubone balungisana njani and how they do things as a team. Nendlela abenza ngalo njenge And we see that here on siyibone Sunday. Ke apha The ngaphambili. standard is always up here. Umgangatho usoloko exhonyiwe. And we bless the Lord for them. Siyayisikelela ke inkosi ngqo. There is unity within the team. Bukhona ubunye. And I want to invite you if you have opportunity one day. Ndiyafuna unimema ngenye imini xa The other vehicles that we use as a church ezinye iindlela esisebenzisa is njengebandla ministries that we have in the church. Zii-ministries esinazo ebandleni. We have different kinds of ministries Sinee-ministries okanye imisebenzi engafaniyo where ebandleni people can fellowship apho abantu bakwazi udlelana with the khona people who are like. Nabantu abafana nabo. We have men's ministry, Sine-ministry yamadoda, we have teens ministry, ii-teenagers, different ministries. Ii-ministries And these ezingafaniyo. people are able to interact with each other and build relationships. Aba bantu bayakwazi udlelana bakhe ubudlelwane. The other vehicle that we have Enye indlela as a esinayo church, especially Christian Worship Center, njengebandla i-Christian it Worship is Center, cells. zii-cells, iinkonzo zasemakhaya. In the cells, it is where you are able to see ukuthi umama uTyholweni wenza njani okanye zintoni ezimenza uba makavuye. Kwiinkonzo zasemakhaya kulapho uqwalasela khona umama uTyholweni, what makes her happy. And in the cells, it is where you are able also to see the skills or the talents of the people. Kwiinkonzo zasemakhaya kulapho khona ukwazi ukubona neetalente neziphiwo And zabantu. then you are able to interact with other bantu because you want to receive something out of them as well. Ukwazi udlelana nabo de uzuze nto thile kubo. So, siyakhuthaza bathandekayo We encourage you, brethren, that because we're a cell church, ukuba ngenxa yoba silibandla leenkonzo zasemakhaya, that sibe yinxalenye ye-cells. That we be part of this. One of the cells that always encouraged me is nesela lapha etempileni. Enye yecells endikhuthaza kakhulu yisela. Bayabrega, bayaqhayisa, akho nto bangayenziyo mntakabawo. Amen. Oh, Bayaqhayisa, banee-birthdays, banemivalo, akho nto bangenayo. Amen. Mhlawumbi into eshota ngayo ngumgalelo, asinawenza. But I'm so encouraged by them. The way they do things, there's so much love within the cell. Bayathandana And when I hear from Utata Mbongo as a cell leader, Xa ndisiva from Tata, you will also notice, in fact, uyaqaphela that the people of the cell will also, when they come here, aba bantu besele xa besiza apha, they will say, "Ndikwisele lapha etempileni khona utata uMbongo." They will always testify It's that like they are they proud. Belong to this cell. They are proud. Amen. The other vehicle that we use as a church Enye indlela esiyisebenzisa njengebandla that may not seem important engengaqondakali uba ibalulekile is our celebrations of small gains. Kukuba sicelebrate izinto ezincinci uThixo asenzela zona. Bathandekayo, it is not by error that we're even celebrating birthdays in our groups. Asiphazami into yobana sicelebrate okanye sivuyisana nangeemini zethu zokuzalwa. When, for instance, we had imigidi yabantwana apha. We had The church was in full support. Ibandla likhona lixhasa. Can you imagine how that family felt Inoba la masapho ebeziva when they njani see the support of the church? Xa bezibona bexhaswe kangakayani That's fellowship. ubudlelwane That's obo. unity that we are building there. Ubunye. Okanye obu sibakhayo. Also, here's another thing that mhlawumbi ingakucaphukisa wena. This might upset you. Not necessarily upset, but ungangayithatheli ingqalelo. You might not consider it significant. That when we celebrate these birthdays, Xa sivuyisana nabantu you see a lot of messages in the WhatsApp group. Ubona iimbalelwana ezininzi. Just because it's not your birthday, Ngenxa yoba ingeyiyo imini yakho. ungadikwa nodikwa yile nto. You might Yes, get messages, frustrated yeah. by the amount of messages. But try to put yourself in the shoes of the one who's receiving Kodwa those messages faka ezinyaweni and see how that person feels. Uve ukubana unokuziva kanjani. Khawuzifake kwezaa zihlangu zakhe. Put yourself in their shoes. That person feels the love for days. Laa mntu uva ukuba uthandiwe iintsuku zide ziqengqeleke. Ndikubhesha idinala, no jokes. I bet you this. Ndikubhesha idinala. No jokes, bathandekayo. Uyavuya. The person is happy. This is what we are doing as a church Yile nto siyenzayo ke lesilibandla. to encourage unity. Ukukhuthaza obunye. So let us celebrate each other. Masivuyisane. Let us celebrate each other. Masivuyisane. Because if we don't do this, Kuba uba asiyenzi le nto. Khona scripture in the Bible There's a verse in the Bible. where a man yasindiswa, Apho indoda was saved. But iBhayibhile has an analogy, has an analogy of a house Izekelisa ngendlu. That when the house was clean or this man was clean, idemoni zaphuma okanye yaphuma idemoni. Yathi le ndlu okanye le ndoda yahlambululwa amadimoni aphuma, they left. And when the demon had left, it came back again to have a look. La madimoni aphinda abuya ezokroba. Yafika le demoni yabona uba the house is vacant. Lafike eli dimoni labona uba le ndlu ayinabantu. And it went back to call seven more demons. Yakhangela amadimoni ayi-7. If we allow space Xa sivula ithuba, or if we allow any opportunity of idleness, xa sivula ithuba, uSathane uzawungenelela. The devil will enter. And kuzawubakho nee-jealousy amongst us. Kubekho nemimona phakathi. Those are the demons uSathana amane ezithumela. Ngamadimoni that the devil will send our way. Let us find our principal scripture namhlanje Sifumane isifundo sethu today in the book of First Corinthians chapter 1 verse 10. Kwincwadi yabaseKorinte kokuqala. Our theme for today is unity of the church. Isihloko sethu namhlanje ubunye bebandla. Can we read quickly? It's that one verse, and I will probably read other verses later on. We'll just read one verse. Chapter 1, verse 10. First Corinthians chapter 1, verse 10. Ke kaloku ndiyaniyala bazalwane ngalo igama lenkosi yethu uYesu Krestu ukuba nithethe ntonye nonke nokuba kungabikho zahlukahlukano kuni ke nibe ngabalungisiweyo nigqibelele niqinile nasicamagweni sinye. Amen. Hallelujah. Heavenly Father, sikelele ilizwi lakho Thixo selifundiwe kwakhona Nkosi. In Jesus' name, amen. Amen. I'm breaking this scripture in three times. Ndizawusihlulahlula esi sibhalo kathathu. Here we see Paul speaking to the Corinthians, Apha sibona uPawulos ethetha nabaseKorinte and he's urging them ebabongoza about unity. Ngobunye. Because in fact, he's seeing that amongst them, Uqwalasele into yobana phaa kubo there are cliques. Kukho iziqembu. There are cliques where people are following a certain leader. Kukho iziqembu zabantu abakhokhele iinkokheli ezingafaniyo. If you read in this verses down, Xa ufunda apha ekwehleni, iyabaxelela abantu. He addresses these people. And some of them ngumfundisi uKhuntu umzekelo. It might be, for Kube example, kwiqembu Pastor elilandela umfundisi uKhuntu. There will be a group following Pastor Kube Khudu, kwiqembu elilandela umfundisi uTyholweni. A group following Pastor Kube kwiqembu elilandela uYesu. And another group following And so on and Jesus. so on. Njalo njalo. And these cliques are not helping the church La in growing the church. maqembu awancedisi ukuba ibandla eli likhule. Now Paul is writing to the Corinthians, warning them about what he's seeing. UPawulos ubhalela abaseKorinte ebalumkisa ngale nto ayibonileyo. Where people divide each other by class. Uba abantu besohlulelana ngeklasi. Ukuba mna ndinawuhamba nabantu aba ndihamba naba I will not walk with the lowly, I will walk with those that are up there. Andinawuthetha nabantu aba ndizawuthetha naba. I will not talk to these, I will talk to those. Class. You even check even abantu ohamba nabo abanawukhwela abantu abathile emotweni yakho. Certain people cannot climb into Kodwa my car, uzawukhwelisa abantu abathile. but I will take certain people. Class. Iyantlukwano. Ayikho mdaka laa mntu mdaka. The person is not filthy. Mhlambile ngoba siza ecaweni. They washed because they came to But church. it's just that because he is not in your class, uthi akazokhwela. Kodwa ngenxa bengekho kulo mgangatho wakho uthi they will not come into your And car. yet in that book of Acts, chapter 4, verse 32, Kodwa iBhayibhile kwincwadi yeZenzo 4 verse we 32 hear that siva ukuba the entire group of those who believed ukuba laa nginginya yabo bantu bonke bebekholwa, bekumnwe ithi those who believed abo bebekholwa were in one heart and one mind. Babentliziyo enye bemxhelamo. So izinto babezenza bonke bemxhelo mnye. The things that they did with one mind. Kwakungekho mntu into ethi lo uhlala kwindawo ezinje, lo uhlala kwindawo This ezinjeya. one lives in this place and this one lives in these type of houses. And hence it was easy for them to receive the blessings from Holy Spirit. Yiyo loo nto bekulula kubo uba bamkele izibusiso zisuka kuMoya oyiNgcwele. It is believers Ngabantu abakholwayo that are able to live in harmony. Abakwazi ukuphila bebanye. Kodwa khawuzikhangele ke ngoku wenze introspection sesawugqiba bathandekayo. But search yourself as you are about to conclude. That now you are saying you are a believer Uthi ungumzalwane okholwayo. and yet Kodwa you have people that you would not like to associate with, unabantu ongafuni ukubonwa nabo. not because they've done something to you, Kungenxa yoba kukho into abakwenzayo but it's because of their outlook. kodwa yindlela abakhangeleka ngayo. Because you're a believer, here's a scripture that Paul is making a reference in the book of Galatians, Ngenxa chapter 3. yokulikholwa nasi sibhalo kwincwadi Because yaseGalati. he is talking to them because he knows that they have received Christ. UPawulos uthetha olu hlobo nabo kube sazi uba bamamkele ngoYesu. In that verse 3, he is asking them, "Who bewitched you, Galatians?" Uyanibuza nithakathwe ngubani maGalati? Seninjena nje nithakathwe ngubani? Uthi kutheni unjena ngoku? Why are you like this now? Because when you are a believer, Kuba xa ungumntu okholwayo, awucekisi. you are impartial. Awucekisi xa uyibeliever. You are impartial as a believer. Who bewitched you then? Ngubani okuthakathileyo? And he says in verse 1, Athi ke kuvesi 1, are you, in fact, in verse 3, sorry. He says, "Are you so foolish? After beginning by the Spirit, are you now finishing by the flesh?" Unobuyatha na le nto uthi uqale ngomoya ufuna ugqibezela ngenyama? When we say we are all saved, Xa sisithi sisindisiwe siqala sonke, sisindiswe samkele uMoya oyiNgcwele futhi. we are first saved and uYesu Kristu received the asixolele Holy izono Spirit. zethu. Jesus forgiving our sins, Sithi sizawuhamba kakuhle noYesu. saying we will walk well Kodwa apha with Jesus. endleleni Yet along kube the khona way, izinto ezijikayo. there are things that change. Because you associate yourself with utyholweni. Ngenxa yobana Uzilibale ukuthi nawe wawusuka phaa. forgetting that you are also coming from somewhere. Ucekisa into onxilayo kodwa wawunxila. Have problems with the person who drinks, but you were also drinking one day. Who bewitched you then? Uthakathwe ngubani? How do you then entertain divisions as umntu okholwayo? Uyivumela iyantlukwano as a believer? And especially amongst other people within your congregation. Iyantlukwano kwalapha kukhonza. Okanye ibe into oyi-entertainayo kwindawo ohlala kuyo. Uyamazi umama phaa ungumama webhatyi. Or in your neighborhood. And ide ibe into ehletywayo le nto yale division yoba umama ubani akavani nomama ubani. And it is even gossip that mother so-and-so does not speak to mother so-and-so. And yet they profess to be believers. Babe bethetha besithi bangamakholwa. Kodwa abavani. Yet they don't speak. Abathethi. They don't speak. Yet they are believers. Kodwa ngamakholwa. Mamela, i-danger. Nangobungozi. When you do things Xa usenza izinto zokuba ube nengqumbo, to have grudges, some of these things have impartation in the year nasebantwaneni bakho. Ezi zinto zisulela even to your children. Yazi imfazwe yabazali iphele isilwa ngabantwana. Do you know a war of parents being fought? Bengathandi abantwana babe involved kulaa mfazwe The yabazali. children never being involved kwi-war, Kodwa iliwe nangabantwana. yet the children begin to fight. Be careful what you are saying and what you are doing. Qwalasela izinto ozenzayo nozithethayo. Who bewitched you? Uthakathwe ngubani? For you know the truth. Kuba uyayazi inyaniso. Matthew 6:14. Matthew 6, ngicela undifundele. Matthew chapter Because 6. uYesu ufundisa abafundi bakhe. Jesus is teaching About the prayer. disciples ngomthandazo. Jesus Christ is teaching the disciples about prayer. Ubafundisa abafundi bakhe And he's ngomthandazo. Teaching them the principles of prayer. Ebafundisa ngee-principles zomthandazo. But here, what Jesus is saying ekugqibeleni apha as he has taught them about prayer. Kodwa yiva uthini xa egqibeleni sebeni ebafundisile. Read for me verse 14 and verse 15 Uverse 14 and 15. In chapter 6 of Matthew. Verse 14. Kuba xa nithi nibaxolele abantu iziphoso zabo. Kuba xa nithi nibaxolele abantu iziphoso zabo, uYihlo osemazulwini wonixolela nani. Xa nithi ningabaxoleli abantu iziphoso zabo, noYihlo ke akayi kunixolela iziphoso zenu. Yewa. If you're not able to forgive, Xa ungenako ukuxolela, Christ is saying here, uKristu uthi apha, my Father uBawo will not forgive you akazukuxolela if you're not forgiving. uba wena mxoli. Mayingene bathandekayo le ndawo. Let it sink. Ngicela ingene le ndawo because if unomntu othi awuvani naye and awusoze uvane naye, bakhona abantu abade bafunge bathi andifuni nombona. There are people who even vow and say, "I do not want to speak or see that person." Let me tell you the truth, if you forgive, Mandikuxelele inyaniso, God will uba forgive. uyaxolela, uThixo uza kuxolela. Our journey at the end yobana masibe semazulwini. Indlela yethu ekugqibeleni If you're not able to do this, you won't be going to heaven. Ukuba ukwazi uyenza le nto uzuya ezulwini. The last part of our principal scripture is Okokugqibela kulaa vesi besiyifunda that you be united ukuba nibe banye with the same understanding ngengqiqo and the same conviction. Amen. We must all have the understanding Kumele sibe nengqiqo efanayo of living for Christ. yokuphilela uKristu. Singamakholwa. As believers, Asiphilele ukubonwa ngabantu. we do not live to be seen. Asiphilele ukubonwa siphethe iBhayibhile. We do not live to be seen Kodwa holding siphilele Bibles, ukuphila ubomi for Kristu. but we live to live for Christ. That everything we do Ukuba yonke into esiyenzayo may glorify God. mayimzukise uThixo. Let's move away from the worldly statements. Masihambe sisuke kwiintetha zezwe. Ihlabathi alisihoyanga. The world does not care about us Kunjalo nje alisithandi. And it does not love us, Liyafundisa ihlabathi. But it teaches. Liyaxela ihlabathi, hey, there's one thing that we call self-love. The world will tell you that kukho into ethi ukuthanda isiqu sakho. Self-love. Ukuzithanda siqu. Ithini iBhayibhile? What does the Bible say? Uthi nomthetho wokuqala. What is the first And then law? athini uYesu ngomthetho wesibini? Athi uyafana bona nalowa. And Jesus saying the second is the same as the first. Uthi love the Lord your God. Thanda uThixo iNkosi. And athi owesibini, And the second, mthande ummelwane wakho. Love your neighbor. Ayithi zithande wena nje kuphela. It does not say just Kube love yourself, kuphelele apho. and that is But the world will tell you Kodwa it's ilizwe important to lizayo. have self-love. Kubalulekile Mamela ukuzithanda. ungayivi kakubi le nto, akukho wrong ungazithandi. It is not wrong to love Kodwa yourself. what the world is doing is putting an emphasis on Kodwa this ilizwe lithi so that you do not masiqwalasele care about the others. ukuze ungamkhathaleli umakhelwane. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 sizovala. Talks about the behaviors. Thetha ngezenzo. Talks about the behaviors of the people in the last days. Ngezenzo zabantu kwiintsuku zokugqibela. And phaa ekugqibeleni ithi avoid these. Ekugqibeleni or at the end it says, "Zichase ke ezi." It says in my Bible, "But know this, hard times will come in the last days. For people will be lovers of self, lovers of money, boastful, proud, demeaning, disobedient to parents." Bantwana bam. Disobedient to parents. Ungrateful. Angaboni nale nto intle umntu. Angaboni ke intle masiyeke intle. Angaboni nelityotyomba kulo. Not seeing the shack that they're in. That is a shelter. Ungabi nambulelo, not seeing that yindlu likhaya. Ungrateful, unholy, unloving, irreconcilable. Selubahlanganisa athi andikwazi ukuhlangana naye. Even when you try to bring them together, they will refuse to unite. Slanderers. Banentlebendwane namathukisi. Without self-control. They are brutal. Without love for what is good. Traitors, reckless, conceited, lovers of pleasure. Bangcwele, ndilwa gqithi ke kuyayazi that is iBhayibhile le. This is a Bible. IBhayibhile. This is a phone. Lena. It's not a Bible. AyoBhayibhile. When umqhayisele usithi ufunda iBhayibhile apha, When you brag to me chances that are you are read looking the at Bible, other things. Of godliness, but denying its power. Bebambelele kwintlobo yobuthixo kodwa bengavumelani namandla abo. Abe mhle, abukeke ngathi ngumntu kaKristu. Good looking as though they follow Jesus. But izinto azenzayo or the fruits that you see in this person Kodwa iziqhamo are ozibona denying Jesus. Zibe zingcatsha zingavumelani noba uKristu kwinkosi yakhe. Ithi avoid these people. Ithi babaleke ke abantu abanjalo. We're talking about the unity of the church once more. Sithetha ngobunye bebandla. And it starts at home. Iqala ekhaya. It doesn't only start here. It starts at home. Ayiqali ecaweni kodwa iqala ekhaya. And we are saying once again, in unity, God commands a blessing. Sithi kwakhona ubunye uThixo uyalela intsikelelo. And I want to pray with certain people. Ndifuna uthandaza nabantu abathile. Some people may say, "I don't know how to pray, Abanye bathi andiyazi uba ndithandaze njani and I don't know what to do when I have to pray." And andizazi uba mandizithini xa kumele ndithandaze. And there are four things that we encourage when someone is born again. Kukho iinto eziyi-4 esizikhuthazayo xa umntu esindiswa. One is testimony. Ukungqina. When you receive Christ, usandosindiswa. Xa usandokwamkela uYesu, Sithi ngaske umuntu wokuqala ombonayo umxelele usindisiwe. We say the first person you see, you must tell When you them get that you're home, saved. tell them that you are born again. Xa ufika ekhayeni baxelele ukuba usindisiwe. That's exactly what the Samaritan lady that saw Jesus equleni. That is what the woman by the well did. Eyabalekayo yayoxelela abantu into Who ezibonileyo ngalo ran mntu. to the community and told people what she had seen and beheld about Jesus. The next thing that you ought to do is to read the word of God. Eyesibini into ekumele uyenze kufunda ilizwi likaThixo. Njengoba ulapha nje phakathi kule nginginya, As you are here present in this we place, turn in the scriptures in this Bible. Sityhila kule Bhayibhile. Into ebalulekileyo into yobana umntu ngoba elibala kubalulekile ukuthi azibhale izinto. It is important that because you forget, you must write things That you down. take down the scriptures. Uzibhale phantsi So that izibhalo. uyozijongela ngokwakho ungamameli just umshumayeli. So that when you get home you can have time for Ujonge le nto ibithethwa ingaba yiyo na. Relook if what was spoken by the preacher is what the word is saying. A eunuch was found by Philip ihleli kwi-chariot. Indoda yakhe yafunyanwa And he was reading. elithelo. He was reading a book in the book of Isaiah. Efunda incwadi And he had no understanding of the book. Engayi-understandi. And Philip came to him Wafika uPhilip kuye and explained what was happening. wacacisa into ebisenzeka. That is fellowship, Bubudlelwane ke obo. which is the next step. After you have read the book and you don't understand it still, Ekubeni uyifundile iBhayibhile, we have what we call cells. Sinento kuthiwa We have zii-cells. ministries. Sinee-ministries. And these are vehicles of fellowship. Ziindlela ezi ezingafaniyo. Apho uzawubuza khona kumzalwane wakho uba ithini le nto bithethwa ngumfundisi Where uTyolweni. you will ask your fellow brethren, what was Pastor Tyolweni saying? The last thing will be to pray. Okokugqibela ibe kukuthandaza. Here's the truth ke ngoku, athi umntu ke ngoku ndisindisiwe but andikwazi ukuthandaza. Nantsi inyani, a person might say, I'm I said I to don't you- know how to pray. Testify, testimony. Mina, Two, read the word of funda God. iBhayibhile. Uzawuxakwa mhlawumbi unga-understand. You might not Then understand. come to the people who are of the same Yiza kwaba bantu abafanayo nawe ngokubasindisiweyo uzobuza ngeli lizwi. and ask them about this word. And in asking them about the word, Xa ubabuza ngeli because you are together, ngenxa yoba niba you will pray together. nizawutsho nithandaze. And when you pray with others, because you don't know how to pray, Xa uthandaza nabanye you will learn how to pray. uzawutsho ufunde ukuthandaza. Bathandekayo, kuyafundiswa ukuthandaza. Prayer is taught. The disciples were taught to pray. Bafundiswa By Jesus ukuthandaza nguKrestu And Yesu. if you want to find yourself how to pray, because how to do this prayer thing, Xa ufuna uyazi uba le nto yomthandazo go to the book of Psalms yiya kwincwadi yendumiso. and read that book and speak it. Funda laa ncwadi uyithethe. And I can tell you, Ndiza kuxelela. you will understand ukuthi ukuthandaza yinto enjani na. Uzawuqonda uba how prayer is. Now, when we pray during this time of a fast, Xa sithandaza ngeli xesha lenzila, we pray for the impossible to be possible. sithandazela into ezingenzekiyo ebantwini uba mazenzeke. Asithandazi nje. We don't just pray. Sithandazela iityhuma zityumke. We are praying for cancers and tumors to be demolished. Ingathi imidlalo. It might look like a game, Ingathi into ethethwayo nje in passing. something just spoken sidlula. It's the word of God, it's true. Kodwa lilizwi likaThixo liyinyaniso. In this moment of prayer and of seeking God, Kweli xesha lomthandazo nolokufuna we uThixo, are praying for the things ozithi azinawukwenzeka sithandazela the things that you say cannot engekho happen. uThixo kodwa ziyenzeka xa uThixo ekhona. But with God, these things are possible. Some of these things, into yoba in your family there has not been peace for quite a while. Enye yezinto uba usapho lakho alukho And uxolo. uxakiwe ukuthi is it me or is it just the family? Awuyazi noba nguwe ingxaki okanye it is the And I family. can tell you Kodwa ndingakuxelela that because we are in this space of prayer, uba ngenxa yoba sikweli xesha lomthandazo, nothing is impossible. ayikho into emehlulayo Thixo. If this word is talking to you Uba eli lizwi lithetha nawe, and you are challenged, unomcelimngeni, especially ngoxolo, particularly with peace. I'm saying this ngamabomu bathandekayo. Ndithetha purposefully. There are people who are struggling to sleep. Kukho abantu abasokola ulala, And it's not because of you, ayikho ngenxa yakho, but it's the situation, and sometimes it's mimoya kodwa yimeko and at times it is eyenza spirits kungabikho xolo even in your home. not giving you peace in your home. You're struggling to even reach out to the people that you know. Uyasokola nonxumelelana nabantu abaqhelileyo. Please come, we want to pray. Sicela uze ngaphambili, we want to pray. We trust God. Ndifuna umthembe Thixo wena. I want you to trust God. Not just thina, but wena njengosiza nje umthembe. As you are coming, we want you to trust God. Because God namhlanje ufuna ulungisa impilo zabantu. Ngoba uThixo today wants to fix people's We are lives. in the space of prayer. Sikwixesha lomthandazo. Asizange uzokudlala abangcwele. We are not here to play with. Uthi uThixo kuMoses, uThixo uthetha kuFaro. God says to Moses to Pharaoh, Uthi khulula abantu bami He says, release my people. so that they can come and worship me in the wilderness. Ukuze bakwazi ukuzondinqula. I don't know what wilderness you are in. Andiyazi intlango Kodwa kuyo. uThixo uthi worship him even if you are in that But wilderness. God says ndinqule entlango. Uthi come. Uthi yiza. Uthi uThixo come. God says yiza. Come. Yiza. Worship me in your wilderness. Kwintlango. I don't know what challenges you are dealing with. Andiyazi Kodwa come. Kodwa For he is our God. Kuba unguThixo And nothing will be impossible with him. Ayikho into Ulungile lo Thixo. He is good. Come. Yiza. Come. Yiza. Come. Yiza. You know know you are dealing with issues. Come, Uyayazi unemicelimngeni. Come, come. Yiza. Come. Yiza. Don't worry about the people. Subahoya abantu. Subahoya. Do not look at people. Subahoya Do abantu. not look at people. Yiza. Yiza. He's here to help abantu, uThixo. Ulapho uzonceda people. Bangcwele, uThixo uzonceda abantu, not urhoyi. God wants to help people, not I, the pastor. UThixo uzonceda abantu. God is here to help people. Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. If you are here, you have bitterness. Uba ulapho unengqumbo. If you are here, you have bitterness. Uba ulapho unengqumbo. Ndicela ungaphumi ngomnyango. Do not leave through that door. Ungaphumi ngomnyango. Do not leave through that door. Ngoba ezi zinto zinomthelela, uthi wena ucinga izawuphela, izawuziphelela. Because these things of consequence, they don't just end Isuke isuke on their kuwe iye own. emntwaneni wakho. It might leave you and go to your children. Isuke kuwe. Leave And you. it comes to your child. Iye emntwaneni wakho. The last person izawuthandazela abazalwane. Abantu bokugqibela before we pray. Mhlawumbi ndizabuza kwalapha nakubo. Ukhona umntu othi ufuna ukwamkela uYesu njengenkosi? Is there someone who wants to accept Jesus as the Lord and Savior? Is there anyone here? I want to pray with you. Ukhona na umntu olapha ndifuna uthandaza I nawe? want you to raise your hand. Kulapha ngaphambili. Cela uphakamise isandla sakho even if you're standing here in front. Ukhona, you've never made the decision to accept Christ as your Lord and Savior. You are here, zange wasithatha isigqibo somamkela uYesu njengenkosi This is one of nomsindisi wakho. the services that we are doing. Ngezona nkonzo ezibalulekileyo This is sizenzayo. the service Eyona yokwamkela nkonzo uYesu. of accepting Jesus. Ngoba xa usamkela uYesu uzawukwazi udlula kwesi simo. Because when you accept Jesus, you will be able to move past Ingaba ukhona situations. umntu ophaya ezitulweni, bathandekayo? Is there anyone on the chairs? Ingaba ukhona umntu osesitulweni? Anyone in the chair? Ashaze ncede, ingaba ukhona umntu osesitulweni Anyone in the chair? that says, "I want to receive Christ as my Lord and Savior"? Othi ndifuna ukwamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wam. Hallelujah. Cela siphinde siqhubekeke siculele ezantsi, bathandekayo, as we are about to pray with these brethren. Thixo abancede. Cela umfundisi beze ngaphambili as we are about to pray.